Я же уйген найти. Ойлана бу. Ойлан тонер жеуге шасын ма деген айтты. Тамаққа да, бірақ кафе емес та. Алдын бұл тақырыпты қозғап едік қой. Ну, сен шықпаймын дедің ғой. Бірақ мен естімей қалған бір жерім бар екен да, соны қайта естіп қалдым да. Қандай жер ол? Жер емес, жер деймін. Жер. Қандай жер ол? Мен сені шақырдым Донерге, сен жоқ әлі ерте депсің ғой, мен жоқ бармаймын деп естім. Ерте деп айтпадым ғой мен. Не деп айттың? Шыға алмаймын дедім. Шыға алмасаң қалай бір бірімізді көреміз? Осылай. Сосын? Вот бір бірімізді көріп тұрмыз ғой осылай. Бұдан не пайда? Пайда болғанда пайда керек па сонда? Пайда бала шаға болады да. Алексей братан, түсінбедім, орысша жазбаң, қазақша жазыңызшы. Анам түсінбейатын жазып жатқаныңыз. Онда ше? Шын өмірде кездеспеймін дейсің ғой, премьяны. Солай болып тұр ғой. Мейлі. Шын өмірде кездеспесең, интернеттен қол ұстасып жүре алмасаң, интернеттен донер жей алмасаң, интернеттен тікелей көзіне қарай алмасаң, не керегі бар дегенім ғой. Интернет болса, Google-ға жазамын ғой, Google-да. Тұр ғой, мысалы хиджабты қыздар десем әдемі көп шығады ғой дегенім ғой. Олар да интернет емес па дегенім. Олармен өйстіп сөйлесесіз ба не бәрімен сонда? Ну, сөйлеспесем де хотя бы ол сөйлесудің қажеті жоқ негізі. Олардың өзі тұрған өзі. Мейлі. Ештеңе демеймін. Ол өзің білесің. Айттым ба, айттым. Жігіт, мен негізі өзім киген жоқпын, дұрыс па? Досымның сөзі, кинг ағаның сөзіне бола келдім қасыңа. Мен айтқам негізі оларға, баста білгем. Ең баста білгем. Ну, артық әңгіме айтқым келмейді. Хорошо, удачи, аман сау жүр. Осылай постоянно күліп жүр, хорошо? Да, удачи. Жақсы. Досымның сөзі, кинг ағаның сөзіне бола келдім қасыңа. Мен айтқам негізі оларға, баста білгем. Ең баста білгем. Ну, артық әңгіме айтқым келмейді. Хорошо, удачи, аман сау жүр. Осылай постоянно күліп жүр, хорошо? Да, удачи. Жақсы. Бітті.
просто айттым ғой алдын ұша алмаймын деп. Дорама бітті дейді. Енді не болады дейді, білмеймін. Донер жемейсің бе дейді, жоқ. Донер ұнамайды маған. Уағалейкум ассалям. Просто маған мен олай үміт беріп шыққым келмейді. Біріншіден, мен өзім жалғыз шықпаймын. Екіншіден, ол кісіге айттым ғой мен шықпаймын деп. Соң қайтадан сұрап тұр просто екінші рет. Не болайды дейді. Бұйырған адамға бұйырған күні шығамыз бетті. Әрине, қасыма адам алып, сой. Болды, сұрамандар енді. Асықпа дейді. Хасан жақсы жігіт қой. Бұйыртса, кездесуге шығатын қыз тауып алады. Ойымдамаңдар.